Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai nai nai. Hinkhe norok nukha na ang yang bokhorogo ri rok khajak. Twi tugwi haikha tabuk phungai thwi bwchaui cha nungkha, cha nungwi waisano twi tugwi haikha bokhorok sui. Hinkhe norok ani title and thumbnail nugwi bujini thangkha na, chwng tini borok thana nai. Hinkhe chwng tini Matarbari thana nai. Hinkhe abo Matarbari thanai hinkhe ba twi rok tugwini ma thangnai belai hai diba mane aro thana nai. Hinkhe bokhorok sui se twi rok tugwi nakha. Yang gunda tisaya kho ani sakla bwsa tabuk bo thujak bwchaya kho. Phungaio ko 5ta hwnkhe 6ta jora bwchaui thungwi tongkha. Amo nolo thupikha hinkhe ba taphano bwchaya kho. Bini babu khe bwchaui rega kam khaimani jaga kisa thangnai hinwi thangkha, aro officer rok phaida nai phu hayung emne to bo kam khaya, bo thangwi rok simi nai hayu ta. Ama khe tabuk twi tuguna thangkha, ang twi tugwi haikhe ama sakha nwng twi tugwi phaisidi hinwi, tang khe sakla bwsa sijak khe sakla bwsano twi tukurwi ata chari talangwi thangnai, bo to yasi yagra thangkhe kuno chana naiya. Nogono ata chari thangnai. Ar ani khoroksa comment khai sao, tamo nwng kok samani, nwng bai kok sama hai, bumung kuphungjak hai, tamo haikhe kok sai khe norok jotono sai mano, chini nogo dui tin din swkang sori haima thangkha kongrai kosok. Ang bulungkha, kemto ani tabukbo kuchuk kongrai haima ko, ang tabuk kuchugwi tongo, tabuk kongrai wngjak ani. Haiphano bokhorok suinakha mane aro thangnai johon. Tangwi hotok se plan nokha Matarbari thangnani. Abo nokno olo sai khana rwano. Nai tongdi e vlog paithak jora twi. Hinkhe tabuk mwkhang rok, mwkhang tei kuno phulya, just moisturizer phulwi kisa eyeliner, tip, sindur, lipstick rok phulwi tongkha, khwraino khe hair dryer bai phwrannai tangkhe kongrai ya diba, tabuk kongrai manjaknai. Hinkhe swkang mwkhangni kam paigana. Sakla bwsa thujak sini joto kisu pai tongnani nangnai. Ready wngwi paikha, tabuk sudu khwnaino phwran gana hair dryer no nai nakha, hinkhe sakla bwsa to takhon thuma bwsa kho ar ama khe twi tugwi si phaikha. Ready wngwi ramlai tongkha tabuk khe chwng. Sakla bwsano khe bo talangwi thangkha, oh, gari sok paikha. Tabuk tamwi tongo 11:40. Dara chwng je gari driver no samani o dara Agartala thangwi si phaikha hinkhe ba late wng sukha ta. Hinkhe uko ama ni tini outfit nai naidi. Ama o ri kankha, hinkhe ang bo ani dress nai nai bai norok. Mo khe ani dress kanwi nakha. Tho tabuk mwtai mwtai hinwi ramlai gana. Sakla bwsano khe dara bamwi twi phaijak. Gari start khai rwkha. Hinkhe chwng tabuk iro Longkansora BSF camp gana sok pai tongo. Hinkhe sakla bwsa bai ama khe yang achulaijak, bo khe gari chalogwi tongo. Bo sama bujak chalokha, mo hinkhe gulai thangma lama. Karwi hai. Tabuk aste aste thanglai gana, nobar simani bwskangni khwnai rok haino ugurwi tongbaikha. Khwnai thok phul bwliya, khorok sumani. Baba. Sakla no kuma sung rirkha. Tabuk khe chwng bai thangya norok nukha na agi o chwng je somoi chini mansi tongo. Chwng mansi sutuna thangmani aphuru babu chwng bai thangya. Chwng joto thang khe nok sabo phunuknai hai diba. Hai babu khe nogo torogo. Jephuru phano chwng yasi yagra jephuru thangdi. Ama bo ang agini simi no. Ar babu hwnkhe sob somoi no nok murnani bo nogo toroknai. Tabuk hwnkhe chwng Bagma, Bagma to sokpaikha ama? Bagma sokpaikha tabuk khe. Bagma thana mo khe. Mo khe Tepania Park. Mo khe Udaipur College, Gomti Nodi, tabuk chwng Gomti Nodi sakatwi thangwi tonglaio. Yang ani sakla bwsai bai ama khe achuk laijak. Ar yang phaising khe Udaipur main town o thangjaknai. Sogwina naikha Matarbari o. Yang soi sok paikha. Watwi se wai tongkha, watwi khorai khorai. Mwtai bugrai rok se waisana hani yang sok pai tongbaikha, tamjani aswk line kolokma wngkha tini. Ma bari wngkha yang saka o borok line nomwi tongbaikha yang o. Wngkha tabuk guri tongkha. Yang twi hablai liya. Saka yang bwskang twi thangwi habwi lainai hinwi tei. Nokni line kolokma mwtai bugrunai rok se. Yang Line romwi tongphaibaikha, tangwi jana aswk tini line lokkha. Mwtai buk rwnai borok bangwi mani. Borok bangwi mani, borok bangwi mani. এই 18, 17, এরপরে দেখা যাচ্ছে 16। মা দুর্গা, এই যে, এই যে। Borok bangwi mani aro pura hamnani. Chwng agini dogano phaikha. Swkang phuru phai thangmano dogano. Joy Mata Bandar. Joy Mata dai, Joy Mata Piyara Bandar. Yakungni obostha sai lab kwrwi. Oro yakung swi bo haino. Duniya harpek wngwi tongbaikha. Tabuk khe chwng yakung suna thangwi tonglaio bo bai ang. Korai. Bo khe ani swkang swkang. Borok bangmani. Wngkha bo thangwi tongo yakung sunani bagwi. Poddo bubar. Ko yakung sui tongkha bo khe. Ko tabuk khe bo thangwi tongkha. Yakung sunani bagwi. Kotak songkhu. Yang supai grupo. Koto kosto khaimani olo tabuk si konani sindur rima si aro je dudh hai khanimani abo nungwi haikha. Aswk khe borok bwkha sana motanya ar yang hwnkhe dhupkathi mombati sogwi tongo. Bo tabuk ayang line bachajak ang khe nai phai bai. O, sok bai ka babu. Aswk khe borok bang. Bahai se tini borok. Eko tamni kamo Diwali phano sen kha haya da. Ang to Diwali phano waisa phano khaya ko. Borok bang kha. Eko ta dhupkathi mombati sok khe no thangsinai. Ama bai sakla bwsano kayang jwng je dogano hapkha. O dogano kaya haikha. O ahing mano. Ang khe yang saka mano hai tong ta. Sogwi tongbai o ko jotono yang mombati dhupkathi. Chwng swkang phuru phai phuru yang aswk hat tanjaya tabuk ayang tabuk hat tanwi paikha. Aswk jora sok paikha. Morok khe ta phano line mwtai bugrani ayang tola no hoite nokno je puila phunugwi hai mano ayang no hoite line abo yang twi khe phai yang twi yang twi kaphai khe. Oh, mombati sokna thangkha tabuk khe. Ero bachari berai tong sita. Mwtai bugrunai rok ta phano ko aro line nomjak. Aron simi ko hai khe phai tongo borok. Yang twi phai, yang twi kaphainai ta borok. Yang o khe kam choli tongo. Chwng swkang bo phai phuru koi ra aswk lai tongo bwkhak tola. Tabuk khe chwng gari kasinai oko. Ama swkang swkang ayang bwskango khe bo sakla bwsano bamwi najak. Bike jatra khaina tu. Dara khai ayang bwskango thang paikha gari ayang side o tono hinwi. Ayang bisi harpek yang tei kisa kom. Hachingo khe chwng ayang tei himwi thangkha ba. A baba. Baba. Tabuk khe chwng Udaipur rail station o phaikha, kisa guri nailaigana. O train bathak phaijak bwla sla ama. Sob somoi bathagwi tongo. Hai diba? Ma kaya rok hai tongthokjak ma hai wngwi tongo tikha. Ang le bo sujan ka. Chwng ko Guwahati o thang phuru bo train bai thang aphuru. Dara khe phailiya, o kayang bathajak phuska sanai hin. Ama khe sakla bwsana bamwi najak, bo hwnkhe swkang swkang. Train bo koso si bwla sa baba. Train koso hino. Ordek ta. Ongko train bo bathakjak. Ar ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10, 11, 12ta mo. Baire rogo train thangmani mo. Mo sleeper class rok to. Oh. Ayang tabuk lama bondo hwnkhe ba yang tongwi tong. Toni rwkha ta na. Railway. Oh, o abo da wifi. O machine ba. Oh. Railway ta mane abo. Ama khe sakla twi berai tong. Mo wngkha Udaipur rail station. 1:24 tamwi tongo. Golden colour man bai tamo naithok ta. O mo hai golden colour mani. Rajbari hai wngo tamo hai khe. Ticket counter khe yang wngna, I think, yang. Phuska chalaigana tabuk khe chwng. Miya thangsa dara khe. Phone bai kok sai tong. Phone bai kok sai tongo. Phuska chawi tabuk khe. Ama bai ang oro achuklaijak. O, ama sakla no twijak. Ama bai ang tini sai tongo, sakla bwsao tongo. Chini logio. Bo bai dara khe bini thanglaikha. Tabuk oro nokhorwi waisano pet puja khai thanglai sinai ta nogo. Ani sakla bwsa khe muktwi bo phaiya. Tutu bo chaya, akol kaham, baba. Nwng muti phaya, tutu bo chaya, sudu biyai ma khe payo no, ha? Oko, kaham, dokhum. Kayang bo naithokma khe rwjak. Alada alada colour khe rwbaikha ta borok. Naithotok khe rwjak. Borok bo kwrwi se, borok bo kok se. Tabuk khe chwng kaisa hotel o mai chalainai hapaikha. Kaisa pura ayang le lama thang phuru kaisa hotel o mai chanai hinwi thangmani no joto swkang rail station nai hai khna abo pore mai chanai hinwi tongmani. Rail station phuru phuru chanai hinwi tongma nai hai khna. Haino hwnmale aro aswk khe borok bango mane gari parking, o hotel ni parking aswk kotorma gari kuplung aro hotel bwskango aswk gari kuplung khe aro saya chwng tabuk tei kaisa hotel phaikha bo kotor no hwnkhe oro tabuk ama bo dara chai tongo ang khe sakla no twi tongkha borok chabai khe olo ang cha o kisa. Oh. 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 Thore. Thunai thunai hinwi yakon nawi narwi thuna naya. Bwtwi khe phaijak wng tong. Oko dara bo. Yang amo bai sai tonglai. Mo khe hotel nahar duniya borok bangmani. Chwng aro hotel ni mai rok chaya kwnwi tabuk khe okhorlaikha. Yang tabuk Melaghor thangmani lama phaijing sokpaikha. Ha? Jaga ni mung tamo ang sai maya. Dikhe Melaghor thango. Yang dikhe main town o thango na. Yang sakla bwsa aro anakhon mai chai tongkha khe sakla bwsa thujak se abo se olo khe teisa sijai thangpikha. Chwng gari phai achuklaimani to borok chabai abono olo khe ang chakha. Ang chabai takhe gari kalaikha ta hwnkhe tabuk yang ani mwnai khoroksa bai malainai hinwi tongo. Haibya emne bini gate gana bathai kok sai thangnai bo yang Dipur Don Bosco bwsajwkno pori tong khe bara bo o gana no tongo. Chwng je aphuru aro mai sai lam rwmani, hwnkhe nogo phaiphuru mwnai bai malaikha, nogo phai sakla bwsano charikha, hwnkhe ani sori aswk khe durbol wngkha, mane muktwrwi phaimani sai chwla kwrwikha, thwibo maliya, nogo bai sakla bwsano oro waisa, oro waisa, kotini sono waisa, sumno sono waisa talang berai tongkha bini logi logi, ang bo tai vlog khailiya, mane sori aswk khe durbol wngkha sai chwla kwrwi, jero thang aro pwtap sasugwi ma tongsugo, jotono mwtai bosok bagwi manta, tabuk wngkha horni 8:34 tamwi tongo, ani sakla bwsano atta chari muthuri rwkha, tai hwnkhe bo tini salo kisisa si thuo, o mai chadrop thukha, mai chabai gari kakhe bo sijai thangkha, tabuk ang nogo thutai khaina phaikha, thutai khai o tini ama ang bai thunai, ar bo hinkhe o nogo thunai, abo wngkha bini bokhorok jala phai buluwa. Kaisa sanja jora no sok paio, hwnkhe bwlai bo o nogo thunai, ama ang sakla bwsa khe nogo thunai. Ama tini sanja jora no dal mui songwi paikha, dailo denta rwi, hwnkhe kangrok maja khai paikha. Hwnkhe ta horo khe ang tabuk mai bokse khe haikhe, ar tok bahan tukha, moso deng dengnai, ang sorogwi khe haikhe, tak sudu moso dengwi bulnani simi tongkho ta. Hwnkhe abono ayangni phai tam tam khaikha, nokno jotono share khaikha, joto tak thutai bo no thutai boi sakla ni nogo tuna nangnai. Moso dorok deng yakoni kawi phaikha, nahandi ang je o bazar ni khunjumani kannai hinwi, rangchak khunjumani khulumani kanje eko ma kannai. Hwnkhe tai khai bono mokol hai yakoni thangwi moso deng deng khe tabuk khe ama ayang mai chana nai tongo. Bo bo sok paikha, bo tak ayang nogo buluwa bai khoroknwi IPL khela nai tongo, tini IPL final hinwi bwla. Khe tho nokno jotono khoroksa khoroksa phunukgo ayang tabuk. Ama khe mai khuri nakha, mai kutung kutung. O bati o khe babuni bagwi mui tonwi rwkha. Oro khe dail denta rwi songmani ama. Oko oro khe tok bahan mosodeng dengmani. Oko oro khe kangrong bal. Ama o tak mai khurui khela naitwi mai chanai. Bukumai bokhorok jala haikhe. Inoba. Yang khoroksa mobile nai tongo. Mo khoroksa mobile. Ganda rang IPL khela sabo naisa. Jani jam buja mobile twi laijak IPL khela khe naini sikuri. Oko ama bo yang mai khuri twi haikhe. Horni mairok sai pailaikha tabukno. Ama swkang chakha, ama chaphuru khe ang sakla bwsano twi tongkha, khe chwng chana phuru khe ama sakla bwsano twi tongkha, twi tongkha tamo bini gana thangya twi tongkha ta. Hwnkhe tabuk jotono mai chalai paikha, oko bo khe thunang se rokho kha, buluwa kha yang achugwi khela nai tongo. Yango IPL tini final nono puila samani. O tei kaisa kok nono sana bugwi tongo. Mane chwng tangwi hothat sa Matabari thang nono tabuk sai sajaya kho ang. Abo wngkha nog nukha na koidin swkang first payment mamani. Hwnkhe ani first payment manani bagwi ang agini pay khaijak, jodi ang first payment makhe Matabari thangwi 500 tekani buk rwnai hinwi. Hwnkhe abono mankha thangkha. Hai khe tho tini video aswk jora no. Tei kisa kwtal video twi norok bai tini malai phiyano. Jotono hor kaham, imang kaham nukdi.